Quelle est la région la plus pauvre de France? La plupart des Français savent que la région la plus riche de France est l'Île-de-France, portée par Paris, les sièges d'entreprises, les salaires élevés et une forte concentration d'emplois qualifiés. Mais alors, quelle est la région la plus pauvre de France? Cinquième place, l'Occitanie. Malgré des villes dynamiques comme Toulouse et Montpellier, la région affiche un taux de pauvreté élevé dans plusieurs zones rurales et littorales, avec de fortes inégalités entre métropole et arrière-pays. Quatrième place, le Grand Est. Ancien bastion industriel, certains territoires souffrent encore du déclin économique, avec des revenus médians plus faibles que la moyenne nationale. Troisième place, la Normandie. Entre zones rurales vieillissantes et villes industrielles en difficulté, le revenu moyen reste en dessous de plusieurs grandes régions françaises. Deuxième place, les Hauts-de-France. Une région marquée par la désindustrialisation, un chômage élevé et un taux de pauvreté important dans plusieurs grandes agglomérations. Avant d'annoncer la première place, écris en commentaire la région que tu penses être la plus pauvre de France. La région qui arrive en première position est celle qui affiche régulièrement le taux de pauvreté le plus élevé de France métropolitaine, avec des revenus médians parmi les plus bas et des difficultés économiques structurelles persistantes. Il s'agit de la Corse. Quelle est la région avec le plus de soleil en France? La plupart des Français savent qu'à l'inverse, certaines régions comme la Bretagne ou les Hauts-de-France sont souvent associées à un ciel gris et à un ensoleillement plus limité. Mais alors, quelle est réellement la région avec le plus de soleil en France? Cinquième place, Nouvelle-Aquitaine. Grâce à son littoral atlantique et ses étés longs et lumineux, la région bénéficie d'un très bon niveau d'ensoleillement annuel. Quatrième place, Occitanie. Entre Méditerranée et arrière-pays, les journées ensoleillées sont nombreuses, notamment autour de Montpellier et Perpignan. Troisième place, Auvergne-Rhône-Alpes. Certaines zones, comme la vallée du Rhône, profitent d'un climat très lumineux, avec de longues périodes de ciel dégagé. Deuxième place, Corse. L'île de Beauté enregistre un nombre très élevé d'heures de soleil par an, avec des étés particulièrement secs et lumineux. Avant d'annoncer la première place, écris en commentaire la région que tu penses être la plus ensoleillée de France. La région qui arrive en première position est située dans le sud-est du pays, bordée par la Méditerranée, connue pour ses étés très secs, son ciel presque toujours bleu et un des plus forts taux d'ensoleillement d'Europe. Il s'agit de la Provence-Alpes-Côte d'Azur. Quelle est la ville la plus espagnole de France? La plupart des Français savent qu'à l'inverse, certaines villes du nord comme Lille ou Amiens comptent très peu d'influence espagnole, avec une présence culturelle beaucoup plus discrète que dans le sud. Mais alors, quelle est réellement la ville la plus espagnole de France? Cinquième place, Toulouse. Proche de la frontière, la ville rose accueille depuis longtemps une communauté espagnole importante, notamment issue des vagues migratoires du XXe siècle. Quatrième place, Bayonne. Entre culture basque et proximité directe avec l'Espagne, l'influence ibérique y est visible dans l'architecture, la gastronomie et les traditions. Troisième place, Marseille. Historiquement marquée par l'immigration venue d'Espagne, la ville possède encore aujourd'hui une forte communauté et des liens culturels profonds. Deuxième place, Montpellier. Avec son attractivité universitaire et sa proximité géographique, la ville attire de nombreux Espagnols et conserve une influence méditerranéenne marquée. Avant d'annoncer la première place, écris en commentaire la ville que tu penses être la plus espagnole de France. La ville qui arrive en première position est une grande ville du sud-ouest, historiquement marquée par l'immigration espagnole, avec une influence culturelle forte, visible dans la langue, les fêtes et la vie quotidienne. Il s'agit de Perpignan. Quelle est la ville où il pleut le plus en Île-de-France? La plupart des Franciliens savent qu'à l'inverse des villes comme Créteil et Clamart, ne sont pas spécialement réputées pour être les plus arrosées de la région. Mais alors, quelle est réellement la ville où il pleut le plus en Île-de-France? Cinquième place, Versailles. Située dans les Yvelines, la ville reçoit fréquemment les perturbations atlantiques, avec de nombreux jours gris dans l'année. Quatrième place, Melun. En Seine-et-Marne, l'exposition au front venu de l'ouest apporte des épisodes pluvieux assez réguliers. Troisième place, Paris. La capitale connaît un nombre important de jours de pluie, souvent sous forme d'averses fines et persistantes. Deuxième place, Évry-Courcouronnes. Dans l'Essonne, les perturbations circulent facilement, avec des cumuls annuels légèrement supérieurs à certaines zones plus abritées. Avant d'annoncer la première place, écris en commentaire la ville que tu penses être la plus pluvieuse d'Île-de-France. La ville qui arrive en première position se situe au nord-ouest de la région, plus exposée aux flux humides venus de Normandie, avec un nombre élevé de jours de pluie chaque année. Il s'agit de Cergy. Quelle est la ville où il pleut le plus dans le Grand Est? La plupart des habitants du Grand Est savent qu'à l'inverse, certaines villes comme Strasbourg sont souvent connues pour leurs hivers froids et secs,
avec moins de pluie que ce qu'on imagine. Mais alors, quelle est réellement la ville où il pleut le plus dans le Grand Est? 5e place, Nancy. Située en Meurthe et Moselle, la ville connaît de nombreux épisodes pluvieux, surtout à l'automne, lorsque les perturbations traversent la région. 4e place, Reims. Même si elle est plus connue pour son champagne que pour sa pluie, les fronts venus de l'ouest apportent régulièrement des journées humides. 3e place, Metz. Entre vallées et plateaux, les pluies sont fréquentes et parfois persistantes, notamment lors des passages dépressionnaires. 2e place, Charleville-Mézières. Proche de la frontière belge, la ville est exposée aux masses d'air humide du nord, avec un nombre important de jours de pluie dans l'année. Avant d'annoncer la première place, écris en commentaire la ville que tu penses être la plus pluvieuse du Grand Est. La ville qui arrive en première position se situe au pied des Vosges, où le relief favorise les précipitations, avec un cumul annuel parmi les plus élevés de la région. Il s'agit d'Épinal. Quelle est la ville où il pleut le plus en Occitanie? La plupart des habitants d'Occitanie savent qu'à l'inverse, certaines villes comme Perpignan sont connues pour leur climat sec, avec beaucoup de soleil et relativement peu de jours de pluie dans l'année. Mais alors, quelle est réellement la ville où il pleut le plus en Occitanie? 5e place, Toulouse. Même si on l'imagine souvent ensoleillée, la ville rose reçoit régulièrement des perturbations atlantiques, avec des épisodes pluvieux marqués au printemps et à l'automne. 4e place, Nîmes. Les épisodes méditerranéens peuvent être très intenses, avec des pluies violentes et soudaines, notamment en septembre et octobre. 3e place, Albi. Située plus à l'intérieur des terres, la ville connaît de nombreuses journées humides, surtout lors des passages de front venus de l'ouest. 2e place, Rodez. Avec son altitude et son exposition aux flux océaniques, la ville enregistre un nombre important de jours de pluie chaque année. Avant d'annoncer la première place, écris en commentaire la ville que tu penses être la plus pluvieuse d'Occitanie. La ville qui arrive en première position se situe au pied des Pyrénées, où le relief bloque les masses d'air humide et favorise des cumuls annuels très élevés. Il s'agit de Tarbes. Quelle est la ville où il pleut le plus en Normandie? La plupart des Normands savent qu'à l'inverse, certaines villes comme Rouen sont connues surtout pour leur grisaille et leur brouillard, mais pas forcément pour être les plus arrosées de la région. Mais alors, quelle est réellement la ville où il pleut le plus en Normandie? 5e place, Caen. Située dans le Calvados, la ville reçoit régulièrement des perturbations venues de l'Atlantique, avec de nombreux jours humides dans l'année. 4e place, Rouen. Entre la Seine et les plateaux, les pluies salées sont fréquentes, souvent accompagnées d'un ciel bas et persistant. 3e place, Évreux. Exposée au front venant de l'ouest, la ville connaît de nombreuses averses, notamment en automne et en hiver. 2e place, Alençon. À la frontière entre Normandie et Pays de la Loire, les dépressions océaniques y apportent des épisodes pluvieux réguliers. Avant d'annoncer la première place, écris en commentaire la ville que tu penses être la plus pluvieuse de Normandie. La ville qui arrive en première position est une grande ville portuaire de la Manche, totalement exposée aux vents marins et aux perturbations atlantiques, avec un nombre élevé de jours de pluie chaque année. Il s'agit de Cherbourg-en-Cotentin. Quelle est la ville où il pleut le plus en Bretagne? Tout d'abord, la ville breton où il pleut le moins est le Morbihan. Il peut parfois être un peu plus abrité, avec des périodes plus calmes et moins d'averses. Mais alors, quelle est réellement la ville où il pleut le plus en Bretagne? 5e place, Vannes. Même si le coin est plus doux, l'humidité reste bien présente, avec des averses fréquentes qui reviennent surtout quand l'Atlantique s'agite. 4e place, Rennes. La capitale bretonne prend souvent les perturbations en pleine face, résultat beaucoup de journées grises, des pluies fines et un ciel qui change très vite. 3e place, Lorient. Entre vent et embrun, la pluie est régulière, souvent portée par des rafales, et les journées humides sont très fréquentes en automne et en hiver. 2e place, Saint-Brieuc. Située sur la Manche, la ville reçoit des fronts humides très souvent, avec des épisodes de pluie qui s'étirent, parfois plusieurs jours de suite. Avant d'annoncer la première place, écris en commentaire la ville que tu penses être la plus pluvieuse de Bretagne. La ville qui arrive en première position est une grande ville du Finistère, exposée plein Atlantique, où les perturbations défilent quasiment toute l'année, avec un nombre impressionnant de jours de pluie. Il s'agit de Brest. Quelle est la ville où il pleut le plus en France? La plupart des Français savent qu'à l'inverse, certaines villes du sud comme Nice sont connues pour leurs longues périodes de soleil et très peu de jours de pluie. Mais alors, quelle est réellement la ville où il pleut le plus en France? 5e place, Nantes. Entre l'Atlantique et les perturbations qui remontent de l'ouest, la pluie est fréquente, souvent fine, souvent régulière, et les semaines grises peuvent s'enchaîner. 4e place, Rennes. La ville prend souvent les fronts météo en pleine face, résultat beaucoup de jours humides, des averses rapides, et un ciel qui change 10 fois dans la même journée. 3e place, Bordeaux.
On imagine le sud-ouest doux et calme, mais quand les dépressions arrivent, ça peut tomber fort, avec des épisodes pluvieux bien installés, surtout en automne et en hiver. Deuxième place, Bayonne. Entre l'océan et les reliefs basques, l'air humide s'accroche, la pluie revient souvent, et certaines journées ressemblent à un long crachin sans fin. Avant d'annoncer la première place, écris en commentaire la ville que tu penses être la plus pluvieuse de France. La ville qui arrive en première position est une grande ville de l'Ouest, exposée plein Atlantique, où les perturbations passent en continu, avec un nombre énorme de jours de pluie sur l'année. Il s'agit de Brest. Quelle est la ville qui compte le plus de Brésiliens en France? La plupart des Français savent que certaines villes industrielles du Nord comme Lens ou Valenciennes comptent très peu de population d'origine brésilienne, avec une présence bien plus discrète que dans les grandes métropoles attractives. Mais alors, quelle est réellement la ville qui compte le plus de Brésiliens en France? 5e place, Toulouse. Avec son dynamisme économique et universitaire, Toulouse attire des étudiants et travailleurs brésiliens, notamment dans l'aéronautique et la recherche. 4e place, Bordeaux. Ville attractive et touristique, Bordeaux accueille une communauté brésilienne visible dans la restauration, le commerce et les études supérieures. 3e place, Lyon. Grande métropole internationale, Lyon concentre une population brésilienne active dans les services, la culture et l'entrepreneuriat. 2e place, Marseille. Ville ouverte sur le monde et très cosmopolite, Marseille attire aussi une communauté brésilienne installée autour du commerce et des activités culturelles. Avant d'annoncer la première place, écris en commentaire la ville que tu penses compter le plus de Brésiliens en France. La ville qui arrive en première position est la plus grande du pays, celle qui concentre le plus d'opportunités professionnelles, universitaires et culturelles, et où la communauté brésilienne est la plus structurée et la plus nombreuse. Il s'agit de Paris.